gedicht krigen fan ien dy't 80 jier is. En dat gedicht dat hyt Praat mar Frysk. Praat mar Frysk, de taal bist sels. Frysk is net al âld, mar tige nij. Eltse dei wer opnij. Gean derfoar, tsjininoar en ferstean sil wol gean. Wa is ferbûn mei Fryske grûn, lyts en grut, jong of âld, taal is it sâlt fan ús kultuer, hânfet fan ús wêzen. Yn praten, tinken, skriuwen en it lêzen. In man fan 80 jier jout ús dat mei.